Wah, sepi banget kemana ya badut-badut ya. Aduh, biasanya jam segini ada aja nih, jak kemana nih ya. Aduh, iseng nih. Wah, diimpleng-impleng ke belakang kagak ada, ke depan juga kagak ada nih. Waduh, sepi sendiri, kagak ada orang sepotong ya. Kalau ada orang sepotong mah kita kabur ya. Wah, kita ke saung dulu no, kita cari no, ya ada kali sono di badut no ya. Wik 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 wik. Aduh, ngitir aja kita kayak layangan. Kelangak kelinguk, kelangak kelinguk. Ngerinya dikagetin doang sama ondel-ondel kita. Wih, wih, wih. Wah, udah kayak rambut kita udah makin bertiga. Wah, pasti kagak ketahuan sama dia nih. Wah, rupanya dia ngumpet kali ini ya. Wah, si ondel-ondel mau ngajakin main petak umpet nih. Waduh, kemana nih Jimmy ya? Waduh, kita impleng dulu aja. Wih, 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 waduh, ondel-ondel. Waduh, jangan nyeruduk aja lu. Nih, kita main yuk. Yuk, gangsit-gangsit dulu, gangsit. Mana tangan lu? Weh, weh, badut, lu jangan curang ya. Lu yang udah lu curang sama gua. Nah, itu. Oh, kertas gunting belum. Kertas gunting batu. Mana kertas gunting batu? Weh, wah, lu jaga. Nah, lu. Nah, badut, lu jaga dulu. Nah, lah si badut gimana? Ya udah dah. Ah, gua ngumpet dulu lah. Nah. Wah, di mana nih? Di bawah saung gak kelihatan nih. Wik, wik, wik. Emang enak. Wah, curang banget nih si onde, si badut ini dia kemana ya? Lagi nunggu jaga. Wah, ada apa aja gue lihat ya. Di mana ono? Wah, iya. Ketahuan lu. Mana lari, mau kemana lu lari? Lari, terbalik. Mau lari kemana lu? Kemana lari lagi? Waduh, aduh, ayo kejar gua. Aduh, kagak kena ya. Waduh, ayo lu kejar nih, gua ambil ke ujung ono no, kagak jadi. Wah, badut, waduh, lu bener-bener dah. Aduh, kan lu makan ngeledek ya. Wah, ini, ayo lah, kemana sih? Wah, ini lu mah curang mainnya, masa main petak umpet begitu, gua ditinggalin nih. Wah, sini dulu. Aduh, wah, aduh, ini nih jadi. Wah, ada kemana ya? Nyeleding lu. Wah, iya dah, udah deh, gua jaga. Wah, nggak ketahuan nih. Aduh, lemes ini. Aduh, waduh, ya. Aduh, jatuh, aduh. Ya, aduh. Iya deh, ntar gua mau jaga deh lu ya. Kenapa lu bikin pusing kepala gua juga sama kepala lu nih, jadi ngedel begini nih. Waduh, kurang jajan kali kita ya. Aduh, udah tengah hari-hari mau masih main petak umpet ya.